Этэр тылбын сэргэхлээн, соҕурууттан-хотуттан ыалдьыт үтүөтэ тоҕуоруйда, илинтэн арҕааттан ил эйиэлдьиттэрэ илиилэрин ууннулар. Нөрүөн нөргүй, күн айыы дьоно күндү ыалдьыттар, хаҥыл хаҥалас хааннаах хоодуоттар. Бүгүн төрөөбүт улууспут халыҥ баай историятыгар киирэр биир кэрэ бэлиэ күнэ үүннэ. Бүгүн ытык сирбит Нөмүгүбүт туонатыгар Хаҥалас улууһун хоһууттарын икки ардыларыгар ыытыллар булчуттар күрэхтэрин кыттыылаахтарыгар уруй-айхал буолуохтун! Үс саха үөдүйбүт, төрт саха төрөөбүт төрүт сирбитигэр, ытык Нөмүгү сиригэр ыҥырыллан кэлбит тэгил дойдуттан тэҥнээхтэри, хол дойдуттан холоонноохтору Күүстээх күрэххэ кыттыһа күүс-уох холоһо мустубут, уйадыйбат эттээх, эстибэт сэниэлээх хоһуун уоланнарбытын уруйдуоҕун ытыспыт тыаһынан! Сахалыы саргылаах сайаҕас санааннан, урааҥхайдыы уйаҕас уруй тылынан, арчылаах аман алгыс тыыннаах тылынан алҕаан, Бүгүҥҥү күммүтүн аһарыгар көрдөһүөҕүн Валерий Семенович Гаврильевтан. Аалуутум иччитэ Хатан Тэбиэлийэ эһэкэм бүгүҥҥү күҥҥэ Биһи булчуттара мунньустан күрэх күрэх тэрийэн эрэбит. Онно биһи көрүүлүүрбүтүн көҥүллээ диэн хаалытын иччититтэн арылаах алаадьыны ууран туран ааттаатын ааттаатын Аал уотум иччитэ үөт-көт бүгүҥҥү күҥҥэ күннээҕи көрбүтүгэр кыттыһыҥҥын оонньуубутун оонньуубутун көҥүллээ. Арыылаах алаадьыннан айах тутабын. Аһаа, үөр-көт. Биһиги сылгы таҥаралаах буоламмыт Дьөһөгөй оҕотун сиэлинэн сыт таһаарабын көҥүллээ. Улаах сылгыбыт кымыһынан Аһатарбын көҥүллээ. Аалуохпут иччитэ үөрдэ-көттө бүгүн көрүлүүрбүтүн көҥүллээтэ. Онон дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ. Ким баттаах, ким бэлэмнээх, ол көйдүн диэн алгыс тылбын анаатаан буоллун. Оруй айхал! Айхал мичил! Айхал мичил! Дум! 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 Дьэ уонна мантан киэһэ ким төһө күүстээҕинэн хас оҕонньукутугар диэн алгыспын ыраатаан буоллун. Валерий Семеновичка туттутуһунан махтаныаххайын. Чэйиҥэрэ, манна мустубут бар дьоммутун ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлиир Гаврил Протодьякинов. Ким билэмнээх ол кыайдын! Уруй-айхал! Эйиэхэҕэ элбэх тылы эппэппин, мин үтүө доҕотторум. Эр киһилин эркин курдук эрэннэр, мин чулу уолаттарым. Эйигинниин буоллахпына, сарсыҥҥылар сананабын. Дьылкымнарын туттахпына, үөрэбин үллэстэбин. Сүрүктэри өксөйөр да күннэргэ биир сүрүнү тутуһан Хайалары да байар да кэмнэргэ биир ыллыгы батыһан Очурдарга охтубакка ыарахантан чаҕыйбакка Туппут султан туорабакка олох устун айанныахха. Уруккубун умнубатах буоламмын, көнө сөхсүтүттээхпин. Инникигэ итэҕэллэх буоламмын, иккитэ күлкүстээхпин. Эйиэхэҕэ элбэх тылы эппэппин, мин доҕотторум. Эр киһили эркин курдук эрэнэр, мин чулу уолаттарым. Баҕарабын эйиэхэҕэ сарсыҥҥыгын сандарыйдын. Мэлдьи үүнэ сайда турун, дьоллоох буолун доҕотторум. Күүстээхпин. Эгинниккэр Гаврил Протодьякинов дохсун тыстыһа. Чэйиҥэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ эҕэрдэ тылын этэригэр ыҥырабыт Нөмүгү нэһилиэгин баһылыгын Наум Васильевич Устиновы. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Хаҥаласпыт улууһун эр бэрдэрэ, булчуттара, нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ барыгытын бу бүгүҥҥү Хаҥаласпыт улууһун булчуттарын күрэҕинэн, арыллыытынан эһигини нэһилиэгим дьонун аатыттан эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Уонна оттон бу тыа сиригэр бу саха эр дьонугар булт диэн оттон биир сүрүн дьарыга буолар. Ол курдук биһиги өбүгэлэртэн өбүгэлэрбититтэн дьэ кэлбит дьарыкпытын утумнаан ыччаттары тардан инники диэки баран иһиэхтээх маннык тэрээһиннэр тэриллэ туруохтаахтар. Бары билэбит бу 2 сыл тухары ыарыынан сибээстээн тэрээһиннэр тохтуу сылдьыбыттара. Ону мин биир бэйэм оттон бу бу күрэҕин оттон ыччат бу эр дьон Нөмүгүн нэһилиэгин эр дьоно көҕүлээннэр оттон быйыл биһиэхэ бу маннык тэрээһин тэриллибитэ тэрээһин үһүс сылын тэрийэбит. Аан бастаан хаҕылыырга эмиэ манна хаҕыламмыта, икки сыл манна барбыта. Оннуттан этии киллэриэхпин баҕарабын Виктор Прокопьевичка онно Хаҥалас улууһун салалтатыгар. Бу Нөмүгү нэһилиэгин эр дьоно бу дьаһалтата соглашение баттаһан бу тэрээһини сылын аайы манна Нөмүгү оҥорор тэрээһини туһуннаран үрдүк таһымнаахтык барарыгар биир эрэ нэһилиэккэ барыахтаахпыт. Астыга ырыттахпытына биһи били тэрээһин мөлтөөттө мөлтөөн иһэр. Онон оттон кыттааччылар даҕаны оттон кэлин аҕыйаан иһэллэр. Ону мантан так отто ханаабытын түһэрбэппит. Хамаандалар өлбүү туруохтара. Онон оттон бүгүн оттон бу Нөмүгү нэһилиэгин дьон карды кырдатар буоллахха да бу быйылгаттан биһиэхэ нэһилиэк булчуттарын түмсүүтэ тэриллэн бэрт таһымнаахтык үлэлээн эрэр 200 сэкэ кыттыылаах общественнай тэрилтэ тэрилиннэ. Билигин тон тэрээһиннэргэ барытыгар кыттанна улахан үлэни оҥорон эрэллэр нэһилиэккэ. Оннуттан биһиэхэ эрэ буолбатах улаатын нэһилиэктэргэ эмиэ маннык эр дьоннор түмсэннэр эмиэ нэһилиэктэрин хайдарыгар кыттыһар дьаллара буолуо диэнтэн эрэйэбин. Оннуттан бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ким байанайдаах кыайдын диэбин. Оннуттан бүгүн тоһоро мустубут эр дьоннорго барыгытыгар байанайы баҕарабын. Баһыыбабын. Эҕэрдэ тыл барар Хаҥалас улууһун депутаттарын сэбиэтин председателигэр Анатолий Петрович Антоновка. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, Нөмүгү нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах эр бэрдэрэ, Хаҥалас улууһун булчуттара, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Хаҥалас улууһун депутаттарын сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бүгүҥҥү байанай күрэх арыллыытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бу бэһээ улууспутугар куоракка аҕа күрэҕэ буолан ааста. Онно эмиэ эр бэрдэрэ аҕалар уонна уолаттар мустан киирсибиттэрэ. Бүгүн буллаҕына бу байанай биһи дойдубутар нөмүгүгэ буола турар. Бу күрэхтэһиилэр уопсайынан суолталара олус улахан диэххэ наада. Бу дьиэ кэргэн институтун сайыннарарга, эр киһи статуһун көтөҕөргө уонна патриотизмы уонна уопсайынан эдэр ыччаты иитэргэ олус улахан суолталаах диэххэ наада. Билигин оттон закон уларыйа турар, кытаата турар. Ону маннык бу инспекция кытта улуус бииргэ маннык тэрээһиннэри тэрийэрэ олус үчүгэй диибин. Сонун курдук этиэхпин баҕарабын, биһи Хаҥалас улууһун депутаттара аныскы сессияҕа биир балаһыанньа көрүөхтээхпит. Охот пользования, общего пользования, да, охот угодья общего пользования улаатыннарарга билигин 20% буолан турар улууспутугар 25% улаатыннарарга биһи көрүөхтээхпит уонна бигэргэтиэхтээхпит. Уонна туох диэхпиний, баҕарыам этэ бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким күүстээх, ким дьулуурдаах, ким үчүгэй бэлэмнээх, ол кыайдын, ол команда уонна баргытыгар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, дьолу уонна байанай өссө биир бу Хаҥалас улууһун депутаттарын аатыттан охотник маҕаһыынтан 4 тыһыынчалаах сертификат бу оргкомитекка биэриэм ону биир эмэ команда туттарыахха була махтал Эҕэрдэ тыл барар Хаҥалас улууһун баһылыгын салгыйааччытыгар Николай Сергеевич Ивановка. Убастыбыллаах биир дойдулаахтарым, ыалдьыттар уонна күрэхтэһии кыттыылаахтара. Мин улуус главатын ааттан уонна бэйэм тус бэйэм ааппыттан эһиэхэ эҕэрдэ тиэрдэбин. Уонна тиэмэтэ бу бу эр киһиэхэ эр киһи оруолун семьяҕа көтөҕөргө уже үһүс бырааһынньык буолан эрэр. Аан бастаан сылгыһыттар баанньыктара буолбута. Бэйэһэ аҕа күрэҕэ буолбута уонна бүгүн бүгүн буолан булчуттар баанньыктара. Ол иһин республикаттан. Бу эр киһи оруолун көтөҕөргө бу маннык мероприятиялар буолаллара наһаа үчүгэй уонна традиционно маннык бара тураллара эмиэ наада. Тоҕо этэргин билигин биһиги дойдубутугар политическай балаһыанньаны бары бэйэҕит үчүгэйдик билэ сылдьаҕыт. Ол иһин буола бу маннык туох наада, туох наада. Уонна оттон билэргит курдук сылгы бырааһынньыгын кэнниттэн Хаҥалас хамаандата тиийэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта Ньурбаҕа. Онно эмиэ Нөмүгү хамаандата баран кыайан хотон кэлбитэ. Уонна онтон бэһэ эмиэ күрэх буолла, онно эмиэ Нөмүгү команда кэлбит. Уонна онтон бу кэнтэн эмиэ эрэнэ хаалабыт биһиги. Манна кыайбыт команда куоракка киирэн республикаҕа Хаҥалас улууһун представляйдыр. Ол иһин эмиэ баҕарыам этэ ким дьоҕурдаах, ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулурдаах кыайдын. Эҕэрдэ тыл барар Хаҥалас улууһун булчуттарын инспекциятын сүрүннүүр специалиһыгар Виктор Прокопьевич Михайловка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэк Нөҥү нэһилиэгин олохтоохторо уонна бу эр санаалаах уолаттар, булчуттар эһигини бу байанай бырааһынньыга кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээтаҕым Эһиги бүгүн бу төһө да үс команда бар, атыттар туруунан бараннар кэлбэтилэр. Тоҕо диэххэ бу балаһыанньа да ыараата уонна үп-харчы да көстүбэт уонна биир үксүн лицензияны урут көрөрбүт тохтоото маннык балаһыанньаҕа. Билигин буоллаҕына онтон маттан иһин көрдөһөммүт үс туттас лицензиятын иһин буллубут. Онон бу үс хамаандаҕа үһүөннэригэр биэриэхпит. Маладьыастар кыттыспытыгар. Уонна инникитин даҕаны бу манна кыттыспыт уолаттарга букка оннук маннык тэрээһиннэргэ сиргэ-уокка сылдьыыга зеленая дорога будет. Ону өйдөө. Мин тоҕо диэххэ бу активнай кыттар үчүгэй уолаттар киирэллэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр туох курдук мөлтөх санаалаах уолаттар буотахтар. Һин кыайыахпыт, сүүрүөхпүт, көтүөхпүт, үлэлиэхпит, хамныахпыт диир уолаттар дьиҥнээх эр киһи уолаттар манна бу кэлэн тураҕыт. Оҕолор киэн туттуҥ. Онон бу поход надзор өттүттэн эһиэхэ куруук өйөбүл баар буолуоҕа диэн эрэннэрэбин. Дьолус үчүгэй тыла тилиннэ билигин күрэх балаһыанньатын билиһиннэрэргэр тылы биэрэбит. Күрэх главнай судьуйатыгар Хаҥалас улууһун спорт управлениетын сүрүннүүр специалиһыгар Роман Дмитриевич Протодьяконовка. Үтүө күнүнэн күндү Нөҥүрү нэһилиэгин олохтоохторо, участниктар уонна организатордар эһигини барыгытын бу дьүүллүүр сүбэ аатыттан, главный судейскай коллегия аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүҥҥү күрэхпит бу республикаҕа улахан киэҥ тэрээһиннэр буола тураллар. Биир республикабыт быйыл төрүттэммитэ 100 сыла. Бу бүгүҥҥү тэрээһиммит эмиэ республикабыт 100 сылыгар ананар. Бу күрэх кэнниттэн кыайыылаахтар биһи улууспутун республикаҕа бу Чурапчыга иккис чыһыыларга буолуохтаах күрэххэ отборочнайбыт буолар. Ким кыайыылаах, ким үчүгэй команда тэринэн биһи Хаҥалас улууһун аатын үчүгэйдик көмүскүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Күрэх туһунан кыратык билиһиннэрэр буоллаххына, бас бу открытие кэнниттэн сразу разборка сборка буолуоҕа манна остуолга командаттан биирдии киһи таххан маарын жеребьевка буолбута хас көрүҥ аайы ол жеребьевканан буолуоҕа көрүҥ аайы сразу күрэх кэнниттэн открытие кэнниттэн разборка сборка ол кэнниттэн разведение костра манна командаттан иккилии киһи ол кэнниттэн 15 вопростаах викторина бар тест толоруоххут ким элбэх вопрос кэппэттээбит ол кыайыылаах буолуо ол кэнниттэн прорубание лунки онтон командаттан эмиэ киһи итингэ миэстэтэ барыта бэлэм турар онтон хаамый күрэхтэһиибит хаамый туохтаах киисиилээх эстафетабыт команда манна барыта аҕыс киһи кыттар уонна тоннон түмүгүнэн күрэхтэһиибитин түмүктүөхпүт мин табаҕарыам этэ барыгытыгар Ким кыахтаах, ким күүстээх, ким күүстээх санаалаах, байанайдаах ол кыайдын. Чэйиҥ эрэ, күөн күрэххэ мустубут эр бэртэрбит, күүстээҕи мындыры күрэх көрдөрдүн, кыайыылааҕы күүстээх күөн быһаардын, дьоллоох илиги дьолуота үрдээтин, эрчимнээх илигит эҕэрдэтэ буоллун, булгуруйбат тулуурданын, өрөйүн, чөрөйүн диэн туран күрэхпитин саҕалыыбыт. Уонна кыракый информация киллэри призовой фонд туһунан. Бастаабы хамаандаҕа биһиги бу улууспут баһылыга Олег Валерьевич Турубу бирииһэ 30 тыһыынча охот маҕаһыыҥҥа сертификат бэриллиэҕэ. Ону таһынан лицензия. Иккискэ Хаҥалас ас бу биһиги үүт переработкатын тэрилтэтэ салайааччыта Иванов Валентин Иванович 100 тыһыынчалаах эмиэ призовой фонд туруорда. Уонна күүскэ бу Нөмүгү нэһилиэгин дьаһалтата 10 тыһыынча эмиэ охот маҕаһыыҥҥа сертификат туттарыаҕа. Онно оттон ону таһынан поощрительнай номинациянан уончака бириистэр бааллар, онон оттон бары кытаатан кыайыыга дьулуһун диэммин баҕарабын. Быһыы Бириистээх место тиксибит уолаттар химиэр бары тугара бириис ылыаххыт. Төһө да да хамаанданнан место тиксибэтэхтэр. Бүттүбүт илиибитин көтөҕөбүт, манна бириэмэ таһарааса тохтотобут. Чоччоҕунан батар. Түөрдөн. Нөмүгү бастакы нөмерде хамаандата Оҕо курдук бэлэмнэнии. Яран, сыҥааҕар бэлэмнет. Бэлэмнин. Раз, два, халадыбыт. Ulan benim. Korsuota түстэ. Var bu kadar. Итинге бартыгар түстэҕинэ бириэмэ киискэ барар, онон олох ыксаабакка Олох аҕыйах доли секунда иһин бүтүтэ. Тохтотубут, бириэмэ. Раз, два, халадыбыт! Хампытты. Таатталар кимнээх киэннэрэ барыта отработаны аалыллыбыт эбит. Айалар киэннэрэ? Аа, айалар киэннэрэ. Бириэмэбит 1:5.41. Икки участникты. Ким буллааны ойбон Тайна саҕалыахпыт кэлиттэн разведение. Туоллахына били ойбоммуттан уутун ылалтыла. А манна бу площадкаҕа хаарга киирэҥҥит биир киһи толопатынан хаары ыраастыыр иккис киһи туттар шаблоннарбыт баалар тарба. Икки шаблон. Икки хамаанда нөҥүө хамаанда ким барды? Хас шаблон бары? Да, кирилл киллэрбэккит. Тахыан надо. Ол тахсыбытына хайыгыт. О, ону такабытынан буоллар. Хороктор Кирилл булан бараннар кэһэн такабакка тура буолар. Икки туракка оннук буолбута. Командалар бэлэммит да? Икки служба! Онно санаа суох, илиибитин көтөҕөр. Онон бэлэми аты тохтотуохпут. Хайа бары бэлэммит да? Командалар бэлэмнэр! Старт! Марш! Билири Тайым бар. Республика балайгынан иккис улаханы таһынна Соболон олох спокойно киириктээх оннук сатахтаах, илин илии оһохтоох. Иккис уолга Соболоҥҥо таҕыстан аҕаны ол хамаанда түмүктүүр. Бары даҕаны уопуттаах участоктар дьону кытта сылдьаллар. Дьахтар оннукка кыттыбыт буолуохтар. Сөп булуо, сөп булуо. Наһаа киэҥ гымматтара. А пиздец киэҥ Дьарыктаммаккыт, бля, уома таҕасна. Командалар билигин да шаблоннарын уктахтарына бастакыннан түмүктүөхтэрин сөп. Чэйискэ Семен Федоров диэн бу анньа турар Хаҥалас улууһун үөрэҕэ киһи баар суох лидербыт спортивный лидери бутылкаҕа сылдьар Ол эмиэ биир киэн туттар спортсмен буолар. Яра. Яра. Тоболокта улларын көстүлэр да тус хамаандата. Внимание, марш! Кыдьаал бар, кыдьаал бар. Манна бириэмийэтэ барыта тугунан буолар? Чай оргуйбутуна. Оннук, оннук. Бириэмэ баттанна, билигин чай оргуйдунааны. Ол хамаанда илиитин тутулар, бириэмэни тохтотобут. Тюльпана, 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 киси, тюльпана, уматамыт, уматумат, уматумат. Бәдағайда, бәдағайда, рөске. Мойду, мойду, көдүйдү, көдүйдү. Оттон уран иһэр. Сережа! Сережа, тиэҕэр гыналлар. Дипана, дипана, Алексей Осипов дьэ бу эһээҥҥи аҕа күрэҕэ кыайалаах муҥутуур кыайалаах кэлэн манна уот оттолорун олох бэтэрээчинэн Чурапчыга барарыгар араас да талара улаханатыгар барар. Аҕа күрэҕэр уже путевкалаах Судьялар ола бэлэм турабыт. Чэйдэрэ отору ургуйара боло, субуруота дара технология бала. Халаабыт атака туран биэрдэ, атака ылан Мэйдэмэн, мэйдэмэн! Herhalde уоттары уота да көтүтүлэр. Күүскэ байар. Дара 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 дара. Дара дара бака. Бороботан аралларда. Уоттары Техника улаҕатын эбит манна. Үлэскэ! Үлэскэ! Аппаккын! Уолаттар олохтуу төгүрүкпүттэр бүлэринэн Главное, түргеннигер куйуктак. Да, да. О, Сыры хайаан буолла дьэ. Көтү тайан буолла. Дара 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 көрдүөн эрэ тоҕо. О, сиэлох такай дии. Дьэ да, училищтар олох уоттарын күүһүрдэ этэ. Дьэ уот сүүрүк качыгаардатылар баһала. Билин төгүрүччү баһыгар. Дьэ, Сергей Романович билин сүүрдүк мас уолан бара түппүт. Дьэ да. Уота күүһүрдэ. Orada bana çok var. Балаҕан курдук оҥор. Судьялар олох билэн турдулар. Чугаһаатын эрэллэр була уолаттар. Чэйдэрэ билин аҕайах мүнүүтэ биэрэ олорор. Владимир Петрович Аксакал команда командаларыгар сүбэлиэх эһэкэ. Сәйки торгуйда да илиибитин көтөҕөрбүтүн умнубаппыт. Илиибитин көтөхтүбүт бириэмэ Бириэмэ тоҕус мүнүүтэни ааста. Ким бастакы оргутар эбит Оргутаар гынна Көтү урун, көтү урун, не гынма, Леха. Туру, туру. О, не бери, бери. Во, во, во. Gel gelir. Gel gelir. Макайнар, макайнар. Биир боппуруоска биир мүнүүтэ. Балата 15 мүнүүтэ яхалыырда. Оттон тэҥнэһии төрөлтөтүгэр бириэмэҕитин көрүөхпүт. Уонна баллааннаттан син биир хотуутун төптары буккуллуутун ону көрөр. Хото-хото тохтууланы качествотын көрөр. Итинник. Галочка или... Галочка или төгүрүтэ кыбыйаат. Дьэ, судьялар бэлэммит. Тенияга дол дек Балар баземи атын сирге гыналлар. Э, бара бар да. Кеже олус толга бар. Басқа кыламан? Дьэ, командалар хаҕалаатылар, эппиэттерин. Боппуруостарбыт балта булка сыһыаннаах, бул кураҕа буоларын сибээстээн төһө билэллэрин билин көрүөхпүт участниктар. 15 вопрос бар. Манна эптэх эппиэти бэйэлэрэ көрөннөр ол боппуруоһу документаллар дуу, или галочка турарылар, бэйэлэрэ билэллэр. Без вопросов. Там уже Петра алыр, оны хаттаға Петр таран Вопростар хүннен бұл тарабалата, онна биология животных, онна Короче, как-то ехана, как-то ехана. Үчүгэй, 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 үчүгэй. Он на этим блю. Вопрос, биологический вопрос Биологический. Биология. А, биология. Эстафетабыт аамыт интэриэһинэй күлүммүт. Үс хамаанда бары бииргэ стартыахтара. Hemen Allah hemen. Бар эстафетабытыгар бэлэмнэнэбит. Старт! Внимание, бар! Да, Яна Дмитрий Эспек республикаҕа хапсаҕай маастара да Николята Даллаха сүүрөккө ол. Яна! Почти тэҥҥэ бардылар. Иккис этапка. Үс команда. Кыра кыра кума кытаат. Апаня, давай! Кыргыздар бастаан иһэллэр уолаттар. Патар метрикаларда диэн күрэхтэһиилээхтэр ону Хайалар урут бара биһэр манта олох көстүбэт. Дьэкилэр охтор иһиир. Биһиги тасыынан иһэр идэдьимэ. Спокойно мастер лохоте. Давай, давай. Александр Мусиков сиэллэри түсүһүрэн кэлбит уол дьэ бу бүтэһик этабынан туттаран эрэр саатын батараттааһын олох МЧСтарбыт бастаан иһэннэр манна хаала хаалбыттар быһала Сандар Кривошапкин финиш-статы! Бүгүнү бастакы нүмердээх хамаандата эстафета бастаатылар. Иккис үһүс буолар До конца! Да, молодец! Иккис миэстэ МЧС буолла! Такой көрүҥҥэ стрельба по мишени үһүс миэстэни ылла Нөмүгү иккис командата. Пятисталга пожалуйста. Нөмүгү иккис командата. Иккис миэстэни ылла МЧС командата. Уонна чемпион үрдүк аатын ылла Нөмүгү нэһилиэгин бастакы нүмердээх командата. Наҕарааданы туттарар Нөрүгүн нэһилиэгин баһылыга Наум Васильевич Устинов. Кыайыылаахтар мэтээлинэн, грамотаннан уонна бу биһиги спонсордарбыт туруорбут спецприистарынан наҕараадаланаллар. Ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн киһиэхэ! Полевой стрельба мэра хасыарда хаамай бастакыннан бу күрэхтэһиини арыйбыта. Эҕэрдэлээн киһиэхэ ытыс тыаһынан муҥутуур куолалаахтарбытын! Иккис көрүҥмүтүгэр разборка МС үһүс миэстэни ылла Нөмөбү иккис хамаандата Кыргызстантан аҕалыста. Иккис миэстэни ылла Нөмөбү бастакы нүмердээх хамаандата. Уонна чемпион үрдүк аатын ылла МЧС хамаандата. Наҕарааданы туттарар районный совет депутаттарын председателя Анатолий Петрович Антонов. Кыайыылаахтарга Наҕараадаланаллар медалынан, грамотаннан уонна спецприистарынан. Биһиги спонсордарбыт туруорбут спецприистарынан наҕараадаланыахтара. Кайылаахтары ытыстаанан эҕэрдэлиэххэйин! Бу биир кыайыылаахтара Хаҥалас улууһун чааһын Чурапчыга аһылаҥы республиканскай конкурска баран биһигини улууспут чааһын көмүскүөҕэ. Иккис көрүҥэ Прорубание лунки Үһүс миэстэни ылла МЧС командата! Баалыста пьедесталга! Иккис миэстэни ылла Муҥугу нэһилиэгин иккис командата! Уонна чемпион үрдүк аатын ылла Муҥугу бастакы нүөмэрдээх командата! Наҕарааданы туттарар Муҥугу нэһилиэгин аҕа баһылыга Наум Васильевич Устинов кыайыылаахтары медалынан, грамотаннан уонна биһи спонсордарбыт туруорбут спецминистрынан наҕараадаланаллар. Бүгүн бары кыайыылаахтар көрүҥнэринэн бары наҕараадаланыахтара, медалынан уонна грамотаннан управление спорта туруорбут. Афоня! Сэ грамотаны ылбайена! Кел! Афоня! Кел грамотаны ыл! Ити грамотата да. Дьэрэ, раз. Үс миэстэлээххэ спецприз. Дьэрэ хааску куска хаамыы наадалаах. Кус мальчиктара. А, уолаттар иккиэн олорор Үс буолла. миэстэҕэ радионнан эмиэ булка хаамыы наадалаах. Дьэр эргиллин эрэ. Уонна чемпионнарга маска дети. Васильевич, дьэрэ. Раз, два, три. О, о. Дьэ, мощно. Биристер бу барта, бу хааска, куска, хаамын адала биристер. Чэй оргутааҥҥа үс миэстэни ылла МЧС командата! Баалса пятистаата! Иккис миэстэни ылла Нөмөгү иккис нүөмэрдээх командата! Чэй оргутааҥҥа уонна чемпион үрдүк аатын ылла Нөмөгү бастакы нүөмэрдээх командата! Баһаалыста пьедесталга! Наҕарааданы туттарар Виктор Прокопьевич Михайлов, Охот сүрүннүүр специалиһа. Кыайыылаахтар наҕараадаланаллар мэтээлинэн, грамотаннан уонна спецприистарынан. Биһиги кыттыылаахтарбыт манта ким да мэтээлэ оһох бары оһоҕо, бары көрүҥҥэ барытыгар мэтээл грамота бар. Бүгүҥҥү бириистэрбитин поход маҕаһыыннара бүтүн республикаҕа баар маҕаһыыннар бары көмөлөстүлэр. Ол курдук охотник маҕаһыын Покровскай куораттааҕы бэйэтин эмиэ спецприиһин туруорбута. Бу чай бутааҥа бастакы миэстэ чайнигынан. Дэрэ, эргиллин эрэ бу диэки. Раз, два, три. Дьэ, оһой. Викторинаҕа үс миэстэни ылла Үмүгү бастакы хамаандата Бааса пьедесталга Үмүгү бастакы хамаандата Викторина Иккис миэстэ ылла Үмүгү иккис хамаандата Уонна чемпион Викторинаҕа МЧС командата! Уолаттары наҕараадалыыр Үмүгү Данил аҕа баһылыга Леонид Васильевич! Дорогу мындыр өйдөөх бу туһунан барытын билэр уолаттарбыт таххан тураллар. Эҕэрдэлиэххин! Вопростара элбэҕэ эбэт этэ. Быйыл өссө эбиллибит вопростарыгар урукку дьыллардаах Бары ытыс эҕэрдэлиэххин! Мындыр өйдөөх уолаттарбытын! Чабыһааны бүгүҥҥү көрөр зрелищнай көрүллүтэр эстафетаҕа үһүс миэстэни ылла Бүгүн нэһилиэгин иккис хамаандата бары таҕыстыбыт физистарга аҕыс участник тистары. Иккис миэстэни ылла МЧС командата. Бары участниктар физистарга уонна чемпион урдалаатын ылла Нөмүгү нэһилиэгин бастакы дулата хамаандата. Бөрөхөттөөнөй Пятисталга батан турар Канада наҕарааданы туттарар районный совет депутата председателя Анатолий Петрович Антонов. Кыра бары кыайылаахха медаль, награда, наградаланаллар. Бүгүҥҥү күрэх хаамай зрелищнэй көрүҥмүт түмүгүнэн. Өссө биирдии мэлэт. Ай. Бары уопсай фотографирование бары медальбытын кэттибит, грамоталарбытын көрдөрдүбүт, үөрдүбүт, көттүбүт. Көрөбүт, көрөбүт. Бары история хаалар хаартыска. Бары тарбахтарбытын көрдөрдүбүт, барыта үчүгэйдик. Бу пандемия кэнниттэн уһун ыарыы кэнниттэн бастакы улахан тэрээһиммит буолар. Уонна билигин общекоманднайга наҕараадалаан саҕалыахпыт. Ол курдук үс миэстэни ылла Бүгүн иккис нүмерде командада Эркеле Кайыкы. Тартыскаҕа награда кэлтэн түһэрин бүгүн баайды билиэти дьесталга ыҥырабыт. Бу уопсай командалар үс миэстэлээхтэрбит. Иккис миэстэни ылла МЧС командата! Бары-бары бигэ салгадастыбыт. Уонна уопсай түмүк түмүгүнэн бастакы миэстэни ылла Нөмүгү бастакы Нөмүгү командата! Бастакы нөмүгү команда пьедесталга ыллаллар. Үс миэстэлээхтэри наҕараадалыырга ыҥырабын. Виктор Прокопьевич Михайловы наҕарааданы туттарарыгар үс миэстэлээхтэргэ уонна общекомандный бирииһин туттарарбытын Кубогын биэрин үс миэстэлээхтэр кубогын Оттон иккис миэстэлээхтэргэ наҕарааданы туттарар Районный совет депутат председателя Анатолий Петрович Антонов. Уонна муҥутуур кыайыылаахтарбытын наҕараадатын туттарар Мунугун нэһилиэгин аҕа баһылыга Наум Васильевич Устинов уонна Дорогой Кубогы туттарар бэйэтин куолугун толорор. Ура, кыайыаххайын! Былыр-былыргаттан сахалар айылҕаны кытта алтыһан үөскээбит буоламмыт, айылҕалыын ыкса сибээстээхпит. Ол иһин саха киһитэ тулалыыр эйгэтин тыынын, ис дууһатын, кытта мэлдьи үтүө санаанан салайтаран сылдьар. Көрдөһө ааттаһа үҥэ-сүктэ сылдьар. Бары көрдүбүт, көрдүбүт, Онтон тахсыбыт сиэрдэр-туомнар үгэс быһыытынан билиҥҥи үйэҕэ диэри тиийэн кэллилэр. Онтон биһиги эр дьоммут барахсаттар былыр-былыргаттан дьоннорун-сэргэлэрин иитэр-аһатар аналлаах буоланнар бултаан-алтаан олороллоро. Ол үгэһи билигин да тута сылдьар саха саарыннара Эдэрдэриттэн эбэнигэр дылы бултуу-алтыы сылдьабыт. Баарабыт хас биирдиигитигэр баай байанайгыт тосхойо сырыттын, куруук илии тутуурдаах, өттүк харалаах сылдьын диэн баҕа санаабытын тиэрдэн туран бүгүҥҥү күрэхпитин түмүктүүбүт. Спецприставтарбыт ханна барбаппыт. Онно номинацияларын Хаамыл эдэр кыттааччы номинацияҕа туттарыллар. Сандар Кирилашевкиҥа бүгүҥҥү күрэх Хаамыл эдэр кыттааччытыгар. Наҕарааданы турар номинацияны туттарар Наум Васильевич. Сандар Кирмашапкин, пожалуйста. Бүгүҥҥү күрэх самый эдэркээн кыттааччыта. Бары ханна да барбаппыт, бу кэнниттэн бары вообще фотографирование буолуо. Уонна бүгүҥҥү күрэх самый араастаах участникка Спас-приз туттарар Наум Васильевич. Толтонов Иннокентий! Барабаһааны! Биир тутаах киһигит, бары күрэхтэһиигэ мартыарбыттар. Биир да курааны түппэккэ, Өнүгүтүччэ элбэх курака көмүскээн. Дьонно бу тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт биһи улууспут салалтатыгар, дохуот инспекцияҕа, чуолаан Виктор Прокопьевичка, уонна спорт комитекка, районный совет депутаттарыгар Антону Петровичка, нэһилиэк дьонун аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Уонна оттон бу күрэхтэһиигэ кыттыбыт спортсменнар истэриттэн Хаҥалас улууһун сборнай хамаандата тэриллиэҕэ. Уонна Чурапчы улууһугар, Чурапчы сэлиэнньэтигэр муус устар иккис күнүгэр бараммыт улууспут аатын түһэн биэрбэххэ, бастыыр ыаллаах бараммыт ситиһиилээхтик кыттан кэлиэххэйин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Билигин манна сэлбиир Борис Дөрөгө бу туттар түмсүүлэрин ааттарыттан Владимир Петрович иккис нүөмэрдээх Түмүгүн эрэ хамаандатыттар туттара олорон көҥүлэ. Аҕыс штука барыгытыгар команда пожалуйста, пьедесталга. Түмүгү иккис командата. Спейс-приз. Кынат Манок. Мантыхай аналаах туристар уолаттарга туруоран эрэллэр. Эҕэрдэлээн кээйэххин, Нөмүгү иккис хамаандатын. Уонна бары общее фотографирование түстүбүт бары кыттыылаахтар, организатордар.